Dulu, dulu. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Mèra. Oh, Thailand, mèra. Adhu. Lempang. Adhu. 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 Dur. Plastik, kok plastik, Bos? Di dalam. Pèghâ, Bun. Wah. Oh, durungku. Coba kirim ka ko, Kak. Lah. Sini le viral, Cong. Pakat Halili, bân. Lah. Ayo, no, tenan, Cong. Lah, kok main sini kaman, lah, kuah. Halili sè kemma, Halili batas ri. Oh. Ari mulai kan ngat-ngat. Wati remma kena. Le, Dol. Ini siapa sampean judi, jâ? Dol. Palang, ta' tengngen. Berka' kena. Dur. Apa sè pècè', bân? Lambat. Kurang bersama. Pasang, Man. Baru datang dia, pasang, wah. Oh, sekelero. Keluar, Roman. Jangan main pelan baru, Roman. Sampè' sè nèkowan sampè' potong, rowa. Hah? Sampè' nèkowan sampè' potong, rowa. Sampè' kan itu sampè' dah, ya. Kok sampè' yo, jolè kenta? Iya. Bahaya, bahaya kena. Ba, ba, ba. Ini sembilan jâ. Ulian jâ. Nèser kena. Hah? Main di depan, dalam beban mata absen. Dur. Sakènè'. Yo. Buh. Maghâr, yo. Kayak pakai bebe. Nah. Dumplang sa. Bicara aja nih. Hah? Ini baru emosi. Ini adian. Mikir coba dua telepon rumah. Ini. Gol.